Halo masyarakat bumi, sebelum video ko dimulai, jan lupo klik tombol subscribe yang ado di bawah ko, bia kang video rajin upload. Di hitungan kasatu yo, tigo, duo, satu. Makasih guys, kongres manonton dan basantuy ria. Halo, Uda. Iyo, halo, Diak. Dima Uda? Uda di kontrakan, baru pulang kojo. Ado apo tu, Diak? Ado yang nio Adiak kecekan ko, Uda. Eh, tunggu lu. Sabalum Adiak mangecek, Uda ado kaba baiak. Apo tu, Da? Uda tanggal 8 bisuak pulang dari rantau. Dan Uda bakal ka rumah Adiak, manamui urang tuo Adiak untuak maminang Adiak. Karena Uda kini lah siap. Tanggal 8 yo, Da? Iyo, Diak. Oh iyo, tadi Adiak nio ngecek apo? Adiak manyarankan untuak Uda mancari yang lain se yo, Da. Di lua situ masih banyak yang labiah baiak dari Adiak, Da. Apo kecek Adiak ko? Ma bisa Uda model itu? Kito kan lah bajanji bakal iduik basamo. Adiak dijodohan dek Abak, Da. Adiak ndak bisa manga-manga doh. Adiak harap Uda bisa bahagia jo jodoh Uda nanti. Halo, halo, Diak.